Televidente, den nos seccion awe di Mercé y Liderazgo, nos tin un lider presente, un persona cu ami ta considera un meneer cu hopi curashi, un meneer cu awor aki ta presidente di un partido nobo cu a caba di lanta cu ta para cu e nomber Corsou pa nos tur, di Corsou di nos tur. Rectificacion mesora, mi sa? Corsou di nos tur. Anto nos tin hunto cu nos un meneer cu ta presenta un programa radial na Mas 99 conoci pa meneer Menky Royer. Meneer Menky Royer, danki pa acepta di ta hunto cu nos awe den Mercé y Liderazgo. Sigur sigur un honor pa nos ta hunto cu bo awe. Ora bo tende palabra liderazgo, kico ta nifica pa señor Menky Royer? Bo ya, liderazgo eigenlijk ta ta un hende of un grupo cu ta guia un multitud, hopi bia, tin bia no grandi pero tambe chikito. Loke bo por ripara si den nos comunidad sigur ultimo añanan of decadanan cu nos ta carece di bon liderazgo y di lidernan. Esey tin di haber hopi bia cu nos tin cantidad di hendenan cu de facto ta hendenan artificial, nos ta yama nan asina, cu nan ta pone hopi bia na guia, sea bo gobierno of scol of team di wega balk, cu hendenan ta hendenan cu de facto no por haci e cos. Pasobra un lider eigenlijk bo por formele, pero un lider ta surgi e ta surgi. Ke men hopi bia cu bo haña bo cu dificultad of den un grupo di hende ta un cos natural e ta. Natural bo ta schaaf e bij door di eduke, form'e cu tira eseinan, pero den mayoria caso un lider ta surgi e ta surgi. Anto bo ta haña den den un contexto macro, ke men den bo comunidad mas grandi, pero den den contexto mas chikitu tambe bo ta haña. Ke men bo por haña un grupo podi ser di binti mucha chikit di cuater, sinku aña, bo ta mira cu den nan tin un lider. Esei ta su naturalesa ta mand'el. Naturalmente bo por siña cierto tecnicanan cu ta duna bo chance cu bo por lidera algo, pero si bo tin e talento natural einanan e ta e ta yuda bo mucho mas tanto. Interesante. Awor meneer Menki, kico, pasobra meneer ta awor presidente di un partido politico nobo, pero for di Semper meneer ta considera meneer un lider cu tine di naturalesa of manera meneer ta bisa bo form'e? No, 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 wak. Mi ta presidente di di un organisacion politico, pero mi ta presidente di e directiva. Ke men di e directiva mester di un presidente, anto ta un directiva temporal nos tin awor aki. Anto mi ta kere cu despues di eleccion nos lo bay formalis'ele pasobra cu nos Mester ta tin un un directiva pa dirigi e partido organisatoriamente, anto esey nos a, como ta bisa, nos a instala dia 28 di februari di aña aki, pero mi ta kere despues di eleccion, despues di un aña cu nos ta den tapara politico, nos lo bay over na na instala un directiva mucho mas grandi tambe, ke tur cos ta depende di resultadonan di eleccion cu nos lo tin dia 30 di september. Di semper meneer tabata interesa den e arena aki? So, meneer Menki no ta un persona desconoci sigur den arena politico, kisas pasivo, pero awor ke activo, pero di semper meneer, di fe chiki, meneer tin. No, no, manera nan ta bisa na Holandes, bij mij werd het met de paplepel ingebracht. Bo ke mi tata tabata un politico den añanan 50, 60 nan. Anto naturalmente bo ta lanta den un cas politico ke men tur cos ta wordo discuti rondó di politica keseinan. Anto semper mi ta tin interesi. Anto casualmente mi ta casá cu yu di un politico tambe, weliswaar Arubiano, pero ke men di mi ta mi ta rondoná eigenlijk p'e aura politico semper. Pero ta tin un tempo ke men despues di fallecimento di mi tata un seis, shete aña pasá nei, m'a disidí pa mi mes cu eigenlijk mi no ta sigui mas den politica activo. Ke men mi ta mi ta hasi otro cos, mi ta skibi buki, mi ta hasi tur e tipo di cosnan, mi ta guia cierto muchanan den nan opleiding. Ku ku te kosnan ku mi ta ta hasi. Pero ya, e kos ta kishikí un kaminda, bo komprende? Anto na dado momento un dos aña pasá nei, nos a bini huntu ku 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 Amparo dos Santos, anto nos a kuminsá na formulá wak ku nos por lanta un organisashon polítiko nobo, ke men un konsepto polítiko nobo. Anto ta p'esei bo ta tende dos Santos ta bisa hopi be ku no ta polítiko, bo komprende? Loke ta ta un komersiante. Pero natural bo tin ku bai guia un proseso polítiko. Anto nos ker a bini ku algu, un konsepto totalmente nobo. Bo komprende? Pasobra tin sufisiente den e komunidat aki, pero te repartishon no ta bon. Bo komprende? Tin sufisiente kapasidat ku nos por tin bon skol na Kòrsou, pero nos ta kohe skol hasi polítika kuné. Bo komprende? Siendo ku pa bo edifiká un un pais, bo tin ku kuminsá einan. Si bo tin un enseñansa fuerte, bo tin un pais fuerte mañan Dios ke. Anto e no ta un kos ku ta kosta hopi. Ni e no ta un kos ku ta dura largu. Bo komprendé ke men den dies aña di tempu un mucha ku tin diesinku aña awor aki Bo por form'é ku 25 aña ta un hòmber total, por di ser riba un nivel universitario mes. Bo a komprendé? Anto ta e sierto miranan ei nos tin pa ku e komunidat ku na dado momento nos ta bisa asina ke wèl okey, nos tin ku nos a pone e mannan huntu, bo a komprendé? Laga nos ban wak ku nos por bini ku algu nobo pa saka e lugá for di lokual ku e tin. Pasobra e pais ta un dushi pais. Bo a komprendé? Nos tin difikultatnan, pero ta difikultatnan na nivel mundial ku hopi hende tin, pero nos tin hendenan ku no ta bon lidernan ku ta dirigiendo e pais. Anto e problema ei ta hopi grandi na Kòrsou akinan. Hopi, hopi grandi. Ku nos no tin ègt bon lidernan pa dirigí e pais. Awor, meneer Menke, wanneer ora ti meneer a bisa e palabra artificial. Anto, den e caso aki, ora nos ta mira berdad cu nos no tin e bon lidernan of na e posicionnan corecto. Nan ta bisa the right people on the right place. Einan. Kico ta e solucionnan of kico ta e e vision sigur como lider cu meneer ta pensa e generacion nobo of e generacion cu ta sigui e presente cu tin mester sori tene cuenta cune? Wak, Un hende, un lider, un kos masha esensial, bo mester ta, bo mester ta, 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 ta serio, anto bo mester ta sinsero tambe. Mi tata ta bisa semper asina ki, wees vertrouwd, maar vertrouwd niemand. Bo komprende? Pero esei bo mester ta. Kimen bo mester ta un hende ku nan, ku nan tin konfiansa den bo. Anto konfiansa ta un kos ku bo ta respir'el ku bo, ku bo aktitut, ku echosnan ku bo ta hasi. Pero hopi bia bo ta mira Den den politica aki na Kòrsou, un kos ku nos ta bas den dje, foral e politikonan ku tin na mando awor aki, ta inkonsistensia. Ke men dia ta bisa bo awe A, mañan ora bo pensa ku ta A e ta bin bisa bo, e ta bisa bo stul. Bo komprende? Otro mañan ora bo pensa ku ta ya ta riba stul mi tin ku bai, e ta bisa bo no, ta e kamera di televishon ei. Ke men di, anto e kos ei na dado momento ta un kos ku ta brua un pueblo. Bo komprende? Ta, ta, ta meskó ku bo yu. Bo, bo yu bisa bo asina ki ne dies florin pa e kumpra buki, bo ta bis'é bo no tin, despues e ta mira bo saka bintisinku el i kumpra un bòt di ròm. Ke men bo ta bru'é totalmente, bo komprende? Abo por ta, por ta e bòt di ròm bo ta kumpr'é pasobra bo ta ferkout òf ta loke sea esei, pero bo tin ku purba semper pasobra nuene no por ta konsistente 100% ni perfekto 100%, pero a lo ménos bo tin ku purba di hasié. Anto ta ora bo purba di hacié ta haci bo grandi como lider den un comunidad. Meneer, mi ta haña interesante tin ora di bo tin gana di pidi pa mas minuut yega cerca, pero sigur e puntonan cu meneer Menke a trece dilanti ta sumamente interesante. Mi ke pa meneer Menke duna un mensahe pa comunidad, sigur den e parti como lider cu nos a acerca, pero kico ta meneer su mensahe pa comunidad di Kòrsou? Bo, ami ta kere mi mensahe ta bai specialmente pa nos hubentud. Ke mende ta un wak, nos yu no ta riku. Ke mende nan ta, na hulandes nan yama e kos ei puissant riku. Ke mende hendenan ku tin hopi hopi plaka, manera Donald Trump ke hendenan aki. Nos yu no ta e koi. Tin algun hende na Kòrsou ku tin dos plaka asina aki. Pero komo hóben bo tin un rikesa si. Anto e rikesa ta bo estudio. Ku bo ku bo tin un bon estudio, ke men bo ta bira un un persona global. Ke men ta nesesariamente bo tin ku keda na Kòrsou, bo por bai rònt mundu. Pero invertí den bo estudio ta e kos ta e kos di mas importante. Ke men di pa nos por edifiká e pais akinan, turismo ta leuk, fábrika ta leuk, invershonista ta leuk, Hinka plaka den bo estudio. Bo hinka plaka den bo enseñansa, den sinku pa dies aña bo ta un dje paisnan di mas prospero na mundo. Ta bo ta mira na Singapore, bo ta mira na Alemania, bo ta mira na Hulanda, tur e kamindanan. Ke men e ehempel la nos tin nan einan. Bo komo ta piki nos tin ku piki nan kuminsá ehekutá nan. Krea kosnan bon di dje. Semper bai mi ta trese un nukleo di e lider ku bin presenta serka nos, kiko pa e ta liderazgo. Anto e bia aki televidentenan, meneer Menk a papia ku un lider ta un persona ku ta guia. Pero un guia ku ta real, un guia ku ta traha riba sinseridat, ku ta bini ku un base, ku ta konstruí un pais, ku ta sòru riba e edifikashon di su nashon pa medio di edukashon. Un kos sumamente esensial ku señor Menke trese dilanti, ke men einan bo ta mira ku den e punto di bista aki un lider mester ta un hende serio. El a bisa, Wees vertrouwd. Wees, kon e ta meneer? Wees vertrouwd, maar vertrouwt niemand. Wees vertrouwd, maar vertrouwt niemand. Anto einan bo ta mira echonan palpabel i interesante tambe. Kon bia mas huntu ku meneer Menky Royer awe meinta nos a sòru di duna abo tambe televidente un otro insight di un lider. Anto meneer Menky Royer sigur nos ta sigui riba e trayekto aki, anto nos ta keda vòlg, anto tur klase di éksito, anto nos ta mira otro sigur den e dianan entrante. Danki na bo. Kuida kurpa. Televidente, ku esaki nos ta bai un break komersial i djis nos ta bai ku mas den bo programa Mercé.